Agus chonaic Aonghus Ó hEocha Loch Garman le Longfort. Tá bainisteoir nua acu i Loch Garman le Aidan O'Brien ag tógáil áit Jason Ryan i mbliana. Níl tús ró-iontach curtha acu leis an séasúr go dtí seo le 3 chluiche as 3 caillte acu. Ach ní bheidh siad ró-bhuartha mar tá siad théis neart deiseanna a thabhairt go imreoirí difriúla. Seo an tríú bliain ag Glenn Ryan mar bhainisteoir i Longfort agus tá dul chun cinn déanta aige gach bliain. Chailleadar 2 chluiche i gCorn Uí Bhroin in aghaidh an Mhí agus an Lú ach inniu cuirtear tús ceart leis an bhliain. Liathróid buailte fada, smachtaithe ansin go maith ag Shane Doyle. Faighte ar ais arís ag Doyle. Teacht anois le luas, tá Michael Quinn. Na buataisí bána air. Deis ar chúl anseo ag Longfort agus cúl faighte ag Robbie Smith. Tús aislingeach curtha ag Longfort leis an tsraith. Cúl faighte ag an lánchúl ag lánthosach Robbie Smith. Fear Emmet Óg, Seán McCormack á bhualadh. Tá sí buailte go maith aige. Tá an posta buailte. Contúirt anseo. Cúl faighte ag Longfort cheana féin. Deis eile acu agus scór faighte ag Francis McGee. Agus Loch Garman ina gcodladh ansin i measc na cúlaithe. Na foirne seo, d'imir siad a chéile chúig uair, siod é an cúigiú uair acu imirt le bliain anuas. Anois, Barra Mac Giolla Árainn ar ais chomh fada leis an gcúlbáire, Damien Sheridan, teacht amach. Bí cúramach Damien. Úsáid na pas láimhe go deas. McCormack. Fad le Quinn. Isteach sa chúinne. Tá sí smachtaithe ansin go maith ag Seán McCormack. Á mharcáil tá Brian Malone. Tá déanta go maith ag McCormack lena dhorn. Pointe aimsithe. Agus tá cúl báire Loch Garman Anthony Masterson spréachta ach tá an scór sin ag dul seasamh. Tús iontach curtha ag foireann Glenn Ryan go dtí seo. Pas buailte trasna sa lár. McElvenny. Spás ag McElvenny ar a chois clé. Posta buailte arís. Tá sí smachtaithe ansin ag fear Longfort. Deis eile ar chúl b'fhéidir. Ach Francis McGee sásta lena phointe, an dara pointe ag Francis McGee inniu agus gan ach scór amháin faighte ag Loch Garman go dtí seo. Anois Loch Garman, tá go leor gortuithe ag cur as dhóibh. Tá siad gan Kieran Ling, Liam Óg McGovern, Lee Chin agus Kevin Gore i measc cúpla imreoir eile agus ceannasaíocht iomlán ag Longfort i lár na páirce arís agus ag an bhfear seo Michael Quinn. Fear Emmet Óg, tá sé ag ionsaí go láidir. Buailte ar aghaidh ansin, fad le Paul Kelly. Deis ag Shane Mulligan agus scór faighte aige agus tá an foireann baile, tá siad ina gcodladh. Cuimhnigh, bainisteoir nua i gceannas ar Loch Garman, Aidan O'Brien, is beidh sé spréachta leis an tús atá curtha ag a fhoireann leis an. Adrian Flynn, réidh lena seo a thóigeáil. Michael Furlong. Scóranna ag teastáil anois uaidh Loch Garman. Adrian Flynn, fear a thosaigh an ghluaiseacht. Pas álainn buailte ar aghaidh ag Flynn lena chois clé. Paddy Byrne ag ionsaí. Ó tá deis anseo ar scór! Tá cúl faighte! PJ Banville díreach roimh leath ama. Bhí an scór sin ag teastáil ó an fhoireann baile agus tá sí faighte ag PJ Banville. Fuair sé an pas ansin uaidh Brosnan agus ní dhearna sé botún ar bith. Choinnigh sé íseal í. Faighte anois ag Ben Brosnan. Bhí ceist le cén fáth nach bhfuair sé ainmniúchán le haghaidh All-Star anuraidh. Anois Dáithí Walters. Adrian Flynn, spás ag Flynn agus scór faighte ag Adrian Flynn agus tá foireann baile, tá siad ag teacht ar ais go láidir, 2 scór idir na foirne anois. Deis anois ag Longfort an bhearna a mhéadú idir na foirne, 2 phointe eatarthu faoi láthair. An posta buailte, contúirt dhóibh. McGee agus an scór faighte ag McGee. 3 phointe idir na foirne anois. Michael Quinn á thógáil seo. Isteach sa chúinne ansin. Joe McGee, fuair sé pointe deas níos luaithe. Robert Tierney á mharcáil, déanta go maith ag an gcosantóir. McGee coinnithe amach aige. Ceann trasna na páirce. Anois Loch Garman ag teacht amach leis. Joey Wadding. Scóranna ag teastáil ón fhoireann baile. Tá siad taobh thiar. Cuimhnigh tús tús na sraithe. Tá tús maith ana-thábhachtach. Contúirt anseo. Teacht tríd anois. Tá Paddy Byrne. Deis anois ag Banville. Trasna agus cúl faighte ag an gcaiptín Redmond Barry. Loch Garman gaibhte chun cinn, cuimhnigh ar tús uafásach chuireadar leis. Uimhir 12 ansin, Paddy Byrne, chuir sé ar aghaidh fad le PJ Banville agus bhí Redmond Barry ábalta í a aimsiú. McCormack isteach sa chúinne ach tá an chosaint go maith. McElligott. Loch Garman chun cinn. Peter Foy ag teacht le luas faoi. Paul Kelly anois. Triúr as Loch Garman á mharcáil. Robbie Smith, fear an chúil. Trasna anseo fad le Donal McElligott. Tá an blocáil go maith. Diffily. Tá an posta buailte arís. Tá Jimmy thar trasnán ag Diffily. Pointe amháin idir na foirne. Leis an dá fhoireann seo, siad an dá fhoireann a tháinig suas as Roinn 3. Tá an Mhí agus Muineachán, tá siad ag imirt sa Roinn 3 i mbliana. Don Michael Quinn ag teacht. McCormack. Quinn arís. Buailte ar aghaidh fad le Paul Kelly. Deis ag Kelly. Deis ar chúl! Tá sí imithe amach. Cic 45. Níl mé cinnte an mbeadh Timmy Masterson a stopadh. Sé an cosantóir a bhí ann, Adrian Flynn. Tá sí buailte isteach. Tá sí faighte ag Loch Garman. Agus ag druidim i dtreo deireadh na himeartha. An cic teacht amach as an fheadóg deireanach séidte.